Villa Entertainment. Monga mukudziwa kale, ndife asangalasa amene timachosa mafilimu kuchoka muchizungu kubwera mu chiyankhulo chathu cha Chimalawi, Chichewa. Takubweretserani tsopano Belling Center imene ikupezekera kwa Kauma. Mukakhala kuti mukuchokera mtawuni, mudzasikire pa Peoples yakale pamene amagulisira maplastic. Mungosisilika pang'ono, muyang'ana mbali inayi kuli Hello Paisa, kumanja kwanu kuli Villa Entertainment, komanso mbali inayi kuli hardware, pakatikati pakepo pamene pali Villa Entertainment. Mukakhala kuti mukuchokera ku msika wa kwa Kauma, ingokwezekani pang'ono, muzaona hardware, kena kunono Villa Entertainment moyang'anizana ndi Hello Paisa, ndekuti naye mwandipeza. Ndikudziwisa nonse ama Burning Center, bwerani mwaunyinji kuti muzapeze mafilimu amene mmaonongera nthawi kapenanso drama kuti mupite mtawuni mukapeze mafilimu ngati amenewo, koma pa Villa Entertainment muzapeza osatika awina aliyense pa mtengo osika kwambiri oti simuzadandaulaso, muzachoka muli okondwera achimwemwe. Zikomo kwambiri Amalawi, ndimakunyadirani basi. Moni Amalawi anzanga, ine dzina langa ndine Caroline Kadzuwa, mmodzi woimba nyimbo za uzimu muno Malawi. Ndakubweserani nkhani yabwino ya Muwale Herbal. Muwale Herbal akuchiza nthenda zosiyanasiyana: kansa, BP, shuga, zotupa m'mimba, komanso mabala ongotuluka mosadziwika bwino. Ine ndi mboni wa zimenezi. Kudya kumandivuta, koma ntayesa Muwale zonse zinayamba kukhala bwino. Digestion m'thupi mwanga imayenda bwino. Try Muwale, you will never regret. 0 ma 8 awiri 10 6 ma 9 awiri kumapeto 18, muzayankhulitsana ndi Villa Entertainment ndipo tidzagulisana mafilimu pa WhatsApp. Osayiwala, ma advert tikupanga mwakathithi. Sasani malonda anu kuti mudziwike ku mtundu uno wa Malawi. Zikomo kwambiri. Ndine mkango ku India, namandwa ku Nigeria, poliphira nkhandwe. Tsano wiki yamawa tikubwera ndi season yokoma kwa basi, season ya Blood Drive, komanso kumalizisa yathu Kamelita, filimu yokoma kwambiri. Johnson, Johnson. Sungangoona zotuluka panja? Sinakuitane kuti ubwere kunoko, nakuitana kuti upite ukasegule chiseko, ukandisegulire chiseko. Johnson, kandisegulire chiseko. Abwana, ngati mandinathauzira molakwika, lero ndifuna ndingomasuka ndikufotokozereni chilungamo basi. Ntchito yophweka kwambiri. Mukamafuna kutuluka inuyo mukuyenera kuziyimbira honi nokha, kuyimba pipi, kena kuno kutuluka ndi kukasegula chiseko, kuzisekeranso nokha. Ine sosamandivutisa. Imene ndi ntchito yako yachitetezo, ukuyenera kumasegula chiseko, ndi ntchito yako. Munandilemba ntchito yoti ndingokhala londa basi pano. Amene ali driver ndi amene amasegula chiseko. Motani? Abwana, chifukwa chani mukasiya zakudya zanu zimene zilipo zochuluka kwambiri komanso zolemekezeka choncho, ndi ukalowa mukaokala ndi umakagula zakudya zosakhala bwino? Zakudya zimene zija ndi zanga bwana, mundisiyire. Ndisekere kuchikamwa apo, ndingathe kuseka kukamwa kwawo ndi pama. Zimene sizosekesana kukamwa bwana. Amene uja ndi chisangalalo cha moyo wanga. Amene uja ndi china chilichonse cha moyo wanga, chikondwerere ndi chimwemwe cha moyo wanga, ndiye uja ya bwana. Oho. Ine singakusiyireni shopu imeneyo abwana. Johnson, vuto lako ndi chani? Uli bwinobwino? Ndikhala bwino mukasiya kugula zakudya zanga. Oh, ndatha kuona. Zikuonetsa kuti ndi ntchito imeneyi watopa nayo. Ndeno ine ndikupangisa zoti uziwe khomo lotulukira. Ngati watopa, ndikupempha kuti uchoke kunyumba kwanga kunoko. Lamulo limanena kuti ngati mufuna kumuchosa wantchito, mukuyenera kuti mumupezere malo ena oti iye akayambe ntchito basi. Komanso ndikufuna ndikupempheni kuti mundisiyire ine malo anga. Malo ake ati amene ufuna ndikusiyire ineyo? Eh? Ndikutanthauza kuti katundu amene mmaseweresa inuyo nthawi imene ndinakupezani nyumba muja, mmesa mmalimbana ndi mapanga zona kuti kaya matili kusintha oyilo, mafuna musinthe oyilo choncho, ndiye katundu wanga. Johnson, ungaseke kuchikamwa kwako ukandisegule chiseko? Uli ndi vuto lanji iweyo? Mundikalipira ngati kamwana bwanji? Ndilibe nthawi yomalimbana ndi iweyo. Ndikuonesa ndikakhala ndabwera kumene ndikupitako. Madamu, basi ndikupitatu. Aa. Ah, Jones, madamu. sikuyenera kungopita Ndafowoka chonchi, kwambiri. kungopanganso kamodzi Ndatopa basi, komanso abwana kungogogoda ngatutipeza. kamodzi. Chonde ndikupempha. Ayi ka bwana, Chonde vuto da bwana Jones, ngatutipezerera. ndikupempha, tabwera. Ndizipita bwana, ndizipita ngatutipezerera bwana. Johnson! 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 Nyamata amene ali ndi zimphamvu bwanji? Oh, tangoganizani, wandipha ineyo kwa 15 minutes. Ali bwino bwanji? Ulendo wina zakwanisa 1 hour. Eh. 0 ma 8 awiri 10 6 ma 9 awiri kumapeto ku 18. Tigulisane mafilimu pa WhatsApp. Unali kuti? Ndayamba kalekale kuyitana. Ku toilet. Unapita ku toilet? Taona lisani lakolo. Ah, ah, ah. Oh, kaya ndimapitiranji ku toilet? Ndili ku toilet ko sinimadziwa zono kuti wachikondi wanga angathe kubwera mwachangu choncho. Oh, kuti uzinditana ine wachikondi wako sinimadziwa ndithu. Oh, nachisale akankoyamba komaliza sinzatalikiranso. Ndeno toilet mwasamusira mbali yauko? Waiwala kale za toilet ili uko kodi? Ma matishu anandithera, ndili makatenga. Sinazolowere kumapangira chikatoni chokhakhala. Ndikudziwa chimene umakapanga, umakasewera mpira kuchipinda kwa madamu. Kuyankhula bwanji mene waiwala zoti madamu ali nyumbamo? Bola asakhale kuti akumva, fota angoti akumva uli madzi we. Lero wanditaya, tiona mene zitathere. Ndapita. Naye chisale, sikukuyenera kupita, tadekha. Tandisiya apa. Chabwino, pepa, ndikufuna ndivane nawe iweyo, ndikufuna nditakamba nawe pang'ono. Ungamakambe nane nkhani yanji? Nkhani imene ndikambire nawe iweyo, ukudziwa kuti abwana amakufuna ati iwe eti, pamene ine madamu amandikonda. Bwanji ndeti tapanga business? Ukati business motani? Sweet wanga wa ineyo azikasopanda oga, pamene ineyo ndisatira madamu. Ine singapanga bwezi ndawoga shenenge, ndakukanira. Ine ndikufuna iweyo basi. Sonia, ndikuti waiwala amene anandinyozera ineyo aoga mpati 2 kuti ine ndine wosauka? Ndeti iweyo umayenera kuti wasatira ogawo, ine ndipanga zono kuti ino ndasatire mama. Tonsefe tikhale ni ndalama. Iwe ukasanja uku, inenso ndisanje ukuku, tikhale ni ndalama basi. Tingatopeza zoti iwe ndi ine talemera, tachitola. Ine yopereka mwamuna wanga yokhayo ndi sindingayilole. Ndapita uko basi, ndikapange zina zake. Sonia, hey. Hey, madamu kanong'omerero matata. Eh, eh. Nthawi imene ndimachikankha chigalimoto chimachita panga aya, ndikhaleke pasi. Madamu kukankha galimoto kuchita kusisima. Nthawi imene ndimachikankha mwamphamvu chimapeza zoti ndibwereranso pafupi chonchi kuzandiyandikira kwambiri chakumtimako maine. Awatu ndi mafuta amene amataya pa nthawi imene ndimakankha. Akuveka ndithu kafungo kabwino. Awa ndi mafuta amene amataya pa nthawi imene ndimakankha, kupusha chonchi kupeza zoti akutaya mafuta. Kuchita kusa. Zidakasekemerabe madamu ndi ozuna. Chifukwa chani mwasiyira pomwepo? Mwina upitiriza. Oyilo wanga ndataya kale pompano. Mulungu wanga ine. Limene ndi limene ndinalo vuto langa limene ndimadwala ineyo. Yesu wanga ine, koma bwana. Simunajige kwambiri, mungatulusenji madzi. Limene ndi vuto limene ine ndili nalo. Chonde undikhululukire, ndipo angabe kanthawi kena kake. Oh, zosakhala bwino abwana, mmene muni mene mapangira ndaka zanu. Wangolawirira mama wangu kukhala pamenepo, ukuonetsa zoti kusangalala kwambiri. Ndikudziwa kuti kudekha kumene kwakwina kwakuonetsa nacho chikamba chachikulu cha bambo chimene walandira. Wakuona ngati sindikudziwa? Ndikudziwa. Umona ngati sindikudziwa, eh? Wangokhala ndi sanje chabe. Aogasi mwamuna, ali ngati mzimayi chabe basi. Ndikuyankhula kwa mtundu wanji ukati aogasi mwamuna? Aogasi mwamuna, sagwira bwino ntchito yawo ngakhale pang'ono konse kuchipinda. Agasi mwamuna sagwira ntchito yawo ngakhale pang'ono. Wakhala ukuufira iweyo usiku konsewu kuchipinda kwawo. Abwana agogoda agogodanso ndi apa ufuna undinamize ineyo ngati akugaa sanagogode pamene akutchapulira. Mmene wakhalira pamene sukumva bwino ufuna atapitanso kuti akagogode. Pita akakutchapulire. Ntchito zikukunyera chifukwa chakutopa kumene unali mkatimu. Si zimene zimene ndakhalira panja panopa. Aogaku nkhani yotchapulira ndi panja penipeni kana akazi amanena kuti ndi 25 seconds. Samachedwa kutopa. Ndi ziweniweni ngati chimbowa chakumapeto. Ha. Tizitaye basi za ogazo koma ineyo. Hey. Oh, ine sindimatopa. Peni ndikangondaika mu inki. Sindimatopa kulemba ndimangofuna mangolembabe. Madamu kani ineyo akuyenera kumandikonda basi. Ukuyenera kuti upite ukawauze madamu kuti suzapanganso kachikena ndi iwowo. Ha? Azikapanga ndi mwamuna wawo. Panopa ine ndikupakula uchi kozazana. Ndofuna ndipange chani ineyo? Sindingakwanise zimenezo. Osayerekeza kuyankhulanso zimenezo. Pasakapezeke otchula khola tiye tigwirizane. Ine zimenezo ndi sindingalole. Iwe zingopanga za oga kuti usataye. Za ineyo nde uyiwale umwere madzi. Sizitheka zimenezo. Iwe ndi nthochi yanga ine nde sindingakutaye. Bwana ukauze madamu kuti suzapanga nawo kachikena. Ukuzichedwesa. Ineyo ndi madamu tili ndi chipulani chachikulu kwambiri chimene tifuna tipange. Uniform imene ndimavala simandisangalasa ine. Nde ulendo wina wake ndizakhala ndikuyendera kagalimoto kabwino kopuma choncho. Usaiwale zoti amene anayamba kusegula kangini kakoko ndani. Kusegula kangini? Eya, iwe sumatha. Ine nachisale amene ndakuphunzitsa. Eh? Iwe kundiphunzitsa. Ndinali woziwa kale ndimapangira dala. Munthu amayiwala ndakuphunzitsa masitayilo angati iweyo. Basi nkhani imene yatha ndi njala tandipatse chakudya. Ine ndikupatse chakudya. Pano pano pamene fa uziyankhula za chakudya. Mutu mwako mawaya amakoka bwinobwino koma. Oh, wakana kuti sundipasira chakudya si choncho. Ndizophweka sizovuta. Ndipita kwa madamu ndikafotokoza ndi njala ndipasa chakudya. Ndikukhulupirira kuti akavundukula mafudu oma ndikundipasa chakudya chambiri kwa basi ine ndikakhala wosangalala. Zosadandaulisa nzanga. Khala ndi chakudya chakocho. Tsiku ndi limodzi iweyo aoga akukantha. Zikuonekera pompano. Imene ndi pulani yako kuti akugathane nane. Andichose ntchito. Ah, palibe vuto, zophweka zimenezo. Iwe mesa kuthyola khola, inenso ndimathyola khola. Ndikafotokozera mama kuti kuthyola khola lawo. Kuti mukaona wogawo panga matama. Muzazona kuti panopa kuphana ndi nachisale. Nachisale amachita kuwatembenuza, zoti zungulira ndikuoneseni kasitelo kanyuwani. Ndikafotokoza zimenezo, ndidziwa kale. Ndimangocheza nawe sumene kuzitengera. Basi ndikhululukire. Eya basi ndikakutengera chakudya papa. Dilikire. Apo unandikaniza kale chakudyacho. Ungodya wekha iweyo kuti ukhute. Mwina unenepo ukhale kuchipanza, ine ndikupita, ndikadya kwa madamu. Tionana. Sufunanso kudyanso chakudyacho? Ah, sunga zimenezo. Nasiya kudya chakudya chosakhala bwino. Baby, Ha? Baby wako ni ndani? Si uzozi mwamuna ngati nyumbamu? Ah, pepa. Chakuchitikira ndi chani? Uli ndi vuto lanji iweyo? Chikukuvuta ndi chani? Chikuchitika nchani? Abwana, mwachita bwino mwafika. Madamu akusanza. Akusanza? Chabwino, ukuyenera kubwerera ku ntchito yako. Bwanji usanzira panja panopa? Nyumba mulibe mabafa? Honey, sinali nyumba pamene ndinayamba kusanza. Uli bwinobwino koma? Ndili bwino, komano ndikungomva thupi likulefuka kwambiri. Ndikumva kutopa kwa basi. Basi tiye kuti kalowe mnyumba. Hi baby. Uli bwanji tsano iweyo? Ndili bwino. Walandiridwa sweet eh? Zikomo. Ulendo wako unali bwanji? Lipoti ndipo ikuti chani? A doctor anena kuti ndili ndi pathupi. Chani? Eya sweet. Kasento? Inde. Uli ndi kachikwama kakusogolo. Eya baby. Oh, zosangalatsa kwambiri. Oh, ndine wonyadira kwa basi. Zikomo kwambiri. Ndakunyadira. Zi baby. Kachikwama kameneka nkamwamuna, ndikuziwa ine. Ndi zomwenso ndikuyembekezera, darling. Ndimaziwa, ndimaziwa. Wow, futi yanga ili bwino, futi yanga ili bwino kwa basi. Nditaona wachikondi, ndifuna ndipange zinthu zina zake zofunikira. Madamu, chakudya ndakonza pa tebulo. Chabwino, palibe vuto, ungatumapita. Tikubwera pompano, tikuzadya. Ungatumapita. Ndizizakupitisa chipatala china chilichonse chimene ungasankhe kukapangisa check up nthawi ina iliyonse, ndipo ine ndikhala mmodzi wopitisa ku sikelo. Undimvetsetsa bwinobwino? Zimenezo ndi zabwino, baby. Zonsezo chifukwa cha kachikwama kamwamuna. Ndi choncho, baby. Ndi wamuna. Eya, ndo mwamuna. Kadzakhala Azakhala kalonga. kalonga. Izo ndi zoona zake. Wandipangisa kukhala chimwamunamuna. Nkhani yofunikira kwambiri, ukuyenera kupita kukasamba. Ukachoka kumeneko tizadye chakudya chabwino kwa basi. Chabwino, baby. Chabwino, tamatiyeko. Ayi, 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 usiyene, sikuyenera kuzuka wekha. Bwera ndikuzuse bwinobwino, weziwezi. Aha, dikira kaye, akazi sakuyenera kunyamula bagi leloli. Aha, chabwino, tizakhala tikupita limodzi chonchi, titagwirana iweyo ndi ineyo ku sikelo sopano. Kalonga wabadwira nyumba muno. Ngati si kalonga, azabwera kalonga kazi. Tiyeko, wachikondi. Iyi ni nthawi yoti munthu wamwamuna azipezeka zola kugona. Ngati upezekabe pogona kufikira nthawi inoyi, ni ndani amene azisegulira anthu kuti azilowa kunoko? Ndani wina amene angabwerese kuno pamene akugala ndi mamali nyumbamo? Ha, iwe ndamene ufuna undiphunzitse ntchito yanga panopa sopano? Ndi ndina yake mafuna ndikuuze. Nthawi inayo yonse yokhala kulandira mphaso, madamu andika chikwama kakusogolo. Ah, madamu akhala ndi kachikwama nthawi ina iliyonse? Tandifotokozere, Zodiac. Ndinakuwuza paja kuti abwana kunkhani yakuchipinda ndi zero. Ndikuti kachikwama kundikako, tingayankhulenso motani pamenepo? Shut up, ndikhale chete ndisanakupase pama apa. Kachikwama kakhala bwanji kwa ine? Ndine mwamuna wawo, zadya koma. Kachikwama kundikako kangakhalenso kandani? Ndeno ndikakhala ine, ndiye ndikuziwa kuti kachikwama kamene kunkaiweyo wapasa madamu. Ine ndikuziwa bwino lomwe zokhuza ndi mphamvu zako mmene zilili. Amenewa ndi malipiro pa ntchito imene mwakhala mukutchapulira. Iwe, sika kuchimbuzi kwako, tasika kuchimbuzi kwako kumene ukuyankhula kopusa. Ufuna nditapita ku polisi ineyo? Ufuna ndike mavuto ine? Ine ndamene ndi umboni wonse wa iweyo. Ukafuna kutchapula, kunyesa, umanyesa zenizeni. Bambo a mwana, sopano mwasanduka bambo a mwana. Ni ndani amene wakuuza kuti ineyo ndi amene ndapereka kachikwama kwa madamu? Eh, usayankhulenso zopusa zimene zitepo. Bambo a mwana sopano muli bo. Nachisale, ulowe nyumbamo ukanditengere chakumwa chimene chili chowawa kwambiri, chokalanganja kukhosi, undibweresere kuno. Chakumwa chanji chowawa? Nawe kuti ngolowa mkatimo ukanditengere chomwe choti chindiphwanye, usandikwiyise. Sindingaukanire kukukhozera chakudya. Bambo a mwana inuyo mwachosa mphamvu mthupi mwanu, mukuyenera kubwezeresa pompano pompano. Mukhala bambo a mwana, hehe. Timaponyera kwakuyeti madamu ndi kuti akhala ndi baby wa ine. Ntchito imeneyi basi yandithera ine. Funa kungozichosa ndekha asanafike pondichosa ntchitoyi. Jones kukakhala mundende moyo wake wonse. Ntchito imene ndifuna nditangochoka basi, ndizichose ndekha ntchito imeneyi, osati kuti ndikafere kundende fo angathu kundimanga uga sangatisiye. Honey, honey, zabwino zonse. Wapengerana kodi? Honey wako ni ndani? Wapenga iwe? Simukuyenera kukalipa, ena ake angathu matimva. Ali bwanji mwana wanga? Osalekeza dakuchosa mimbayo. Ndikunena kuti kachikwama ka mwana wanga kamusachose kuti mukataye mchimbuzi. Ndikuona ngati kufunika ku mental. Mwana amene si wako, mwana amene ndi mwamuna wanga, osati iweyo. Chimamuna chako sichingakupase kachikwama kamene ndakupasako foti zipolopolo alibe. Chidule chake ndisabise, samabereka mwamuna wako. Palibe kulumikizana kwina kulikonse kwa iwe ndi ineyo, ndi uzisunge mutu mwako zimenezo. Mwana wanga, mwana wanga, takulandira ku dziko lino la korona. 0 ma 8 awiri 10 6 ma 9 awiri kumapeto 18, muzayankhulitsana ndi Villa Entertainment. Ndipo tidzagulisana mafilimu pa WhatsApp. Osayiwala, ma advert tikupanga mwakathithi. Sasani malonda anu kuti mudziwike ku mtundu uno wa Malawi. Zikomo kwambiri. Ndine mkango ku India, namandwa ku Nigeria, poliphira nkhandwe. Tsano wiki yamawa tikubwera ndi season yokoma kwa basi, season ya Blood Drive, komanso kumalizisa yathu Kamerita, filimu yokoma kwambiri. Akhala zuwa samalozerana, ndipo mtengo wautali sumafunika chikwangwani. Ndife akaswiri anu omwe aja, Masauli General Supply, anamandwa popezeka ndi katundu wa original, monga ngati ma memory card komanso mabatire, ngakhalenso ma charger ndi ma charger amene. Osayiwala, timapezeka ndi mabatire a Itel olimba bwino aang'ono, ngakhalenso mabatire akuluakulu amene, ma headset olimba bwino a Itel. Timapezekanso ndi mafoni a touch mtundu wina uliwonse, Itel, Tecno, Samsung. Masauli General Supplies, Masauli General Supplies, ndife anamandwa okhawa amene timapezeka ndi katundu olimba bwino wa Itel. Ife ndi mikholomana, mikalangateya, zombe za mkuwa. Masauli Vendors Itel, Masauli Vendors Itel, ndife tokhafe amene timapezeka ndi katundu wolimba bwino wa Itel ngakhalenso Tecno. Tikukuziwisani Amalawi nonse, ngati mukufuna katundu wolimba bwino wa Itel, tiyimbireni foni pa manambala amene mukuwaona pa video imeneyi, ndipo mutipeza ife Amasauli General Supplies. Mwakolowekedwa ndi mavenda pokugulisani zinthu za China. Tiyeseni ife Amasauli General Supplies ndipo simudzakhumudwa. Malawi, timapezeka dera lina lililonse limene inuyo muliko. Mukatifuna, mungathe kungoyimba foni pa manambala amene mukuwaona pa vidiyoyi, ndipo tidzakupezani dera limene inuyo muliko. Osadandaula, osavutika, musakaononge ndalama zanu kwa mavenda. Ingoyimbani foni ndipo ife tidzabwera dera limene inuyo muliko.